Di tengah malam yang sunyi, Ari dan Maya terbangun oleh suara berisik dari loteng. Suara itu seperti gemerisik, diikuti dengan ketukan yang semakin keras. Rasa penasaran mengalahkan rasa takut mereka, dan mereka memutuskan untuk memeriksa sumber suara itu. Mengambil senter, mereka perlahan mendekati pintu loteng yang berdebu, merasakan hawa dingin yang menusuk ketika pintu terbuka. Saat mencapai tangga, suara itu semakin jelas, seolah ada sesuatu yang bergerak di balik kegelapan. Ketika mereka sampai di atas, cahaya senter menyoroti sekeliling yang berantakan, dengan barang-barang tua berserakan. Tiba-tiba, suara itu berhenti. Mereka saling memandang, ketegangan mengisi udara. Ketika Maya berusaha berbicara, sebuah bayangan muncul di sudut mata mereka. Dengan cepat, Ari mengarahkan senter, tetapi yang mereka lihat membuat jantung mereka berhenti. Seorang anak kecil, wajahnya pucat dan matanya kosong, berdiri di sana, tersenyum lebar. Lalu, suara itu kembali, kali ini lebih mendalam dan mengerikan, seolah berasal dari mulut sang anak. Seketika, dunia mereka menjadi gelap, dan suara terakhir yang terdengar adalah tawa yang membangkitkan kengerian abadi.